Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina Moria japa pe kita ringan. Supaya ras kita ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 19 seh 25 Oktober, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan, sampati kami, bas kami banci ndengkehken kataNdu, terlebih ngasup kami ngertikenca ras makekenca i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Daniel 1 ayat 8 seh 16. Bagenda firman Tuhan. Enggo tetapken Daniel i bas ukurna maka la ia nggit ngelanggar aturen agamana. Aminna pe man bana isikapken pangan ras inemen lau anggur bas istana. Maka pindona penampat man Aspenas, janah bekas tujuren Dibata melias ras mesayang kal Aspenas man Daniel. Tapi amin bage pe erkiteken mbiar Aspenas kempak raja, ikatakenna man Daniel nina, "Enggo tetapken raja kai si man pangan ras inemenndu, janah adi la pagi mestang dagingndu bagi anak perana si deban, tentu bunuh raja aku erkiteken kam." Maka jumpai Daniel penjaga si enggo isuruh Aspenas, sangana Daniel ras teman-temanna si telu kalak ndai. Nina Daniel man penjaga e, "Percayalah, pepayolah kami bas 10 wari enda. Bereken gule-gulen saja pangan kami dingen lau saja inemen kami. Kenca bage pepayo apai mbestangen kami ntah anak perana si man pangan si isikapken i bas istana e. Janah bahanlah keputusenndu rikutken pengidahndu kerna kami." Nggit ia ngaloken pemindon kalak ndai gelah icubaken i bas 10 wari. Kenca enggo seh si 10 wari ndai, teridah maka ulin rupana dingen mbestangen dagingna asangken kerina kalak si man pangan raja ndai. E maka mulai i bas paksa e nari bere penjaga ndai ia terus man gule-gulen saja. Pangan raja ras lau anggur lanai ibereken man bana. Erjengje ngenca pengogen si jadi renungen man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta megenggeng i bas Kinirbagen, tujun gelah Moria nuriken kinigenggengen Daniel ngalaken kinirbagen ras megenggeng ngalaken kinirbagen i bas jabu, gereja ras masyarakat. Metode PA GAMESS. Kekelengen ni Tuhan, kata megenggeng tapi bertekun rikutken Kamus Besar Bahasa Indonesia ras Wiki Kamus ertina berkeras hati dan bersungguh-sungguh dalam melakukan sesuatu seperti bekerja, belajar, berusaha, dan lain-lain. Ini menunjukkan sikap yang gigih, rajin, dan tidak mudah menyerah. Arti lain, tetap berpegang teguh pada adat, kepercayaan sendiri, dan sebagainya. Ini menekankan ketetapan hati untuk mempertahankan sesuatu hal. I bas perikop si man ogenta sendah banci siidah sikap megenggeng ntah pe bertekun si cidahken Daniel. I bas ia ngasup berpegang teguh nandangi kinitekenna, aminna pe aturen kerajaan paksa si e, Daniel ras teman-temanna harus man pangan ras anggur seri ras si bereken man kalak si ringan bas istana raja. Kinigenggengen mereken ulih si mehuli walau pe mberat tantangen si harus ielaken Daniel. Kekelengen ni Tuhan, konteks ogenta sendah, bangsa Israel lit i teruh jajahen Babil alu Raja Nebukadnesar. Babana piga-piga kalak tabanen ku rumah pertoton dibata-dibatana i Babilon, janah erta-erta si rampasna i bas e isimpanna i kamar pembendaran rumah pertoton e. Salah sada tawanen paksa si e tergelar Daniel. Daniel ras teman-temanna Hanaya, Misael ras Azaria, bagian i bas anak perana kalak Israel si buang ku Babel, kesusuren raja ras si bayak. Kalak enda ikut i bas penyelesaian guna banci erdahin i bas istana raja. Kalak enda termasuk orang pilihan sebab mejile rupana, mbages pemetehna, pedas nangkep pelajaren, janah la sitik pe man pandangen i bas kulana. Ras si luar biasa, Daniel ras teman-temanna memiliki keteguhan iman ras kesetiaan. Piga-piga poin penting si banci siidah rikutken perikop: sada, keteguhen iman Daniel. Enggo tetapken Daniel bas ukurna maka la ia nggit ngelanggarsa aturen agamana, amin pe man bana isikapken pangan ras lau anggur i bas istana. Daniel tidak sedang melakukan tindakan moralistik, tapi teologis, tindakan iman. La nggit ipanna pangan si enggo sikapken i bas istana, labo hanya erkiteken pangan e najis secara ritual. Ya, rikutken Undang-undang Taurat lit pangan ras pangan si biakna man pangan, ya, Imamat 11 ayat 1 seh 47, ras lo anggur, Bilangan 6 ayat 2 seh 3. Tapi erkiteken jagana relasina secara pribadi ras Tuhan Dibata i tengah-tengah sistem ntah pe aturan si berusaha mengubah ia. Jadi jelas, ya, enda labo hanya soal tindakan moralistik, tapi teologis, tindakan iman, ya, tindakan iman. Labo erkiteken ia mbiar nandangi aturan saja, tapi erkiteken relasina ras Tuhan, enggo lit i je kesetianna guna ndalanken si ngena ate Tuhan. I bas konteks Babil, makan dari meja raja berarti tunduk i bas kekuasaan raja. Ngelawan aturan raja berarti lit resiko si harus itanggung. Ayat 10b, "Enggo tetapken raja kai si man pangan ras inemenndu, janah adi la pagi mestang dagingndu bagi anak perana si deban, tentu ibunuh raja nge aku erkiteken kam." Beriman adalah kesetiaan relasional, bukan hanya soal aturan. Jadi palas ketaatenta labo terjeng aturan, tapi pe kesetiaanta erdibata. Peduaken daging kulanta sebagai wadah beriman man Tuhan. Tindakan Daniel sangat jasmani. Tolakna piga-piga pangan tertentu ras pilihna pola makan sederhana. Gule-gulen saja panganna ras lau saja inemenna. Ipakena kulana sebagai wadah berteologi. I jenda banci siidah spiritualitas la banci ipisahken ras kula, tapi banci icidahken arah man erdahin ras kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi hidup beriman labo hanya si berkaitan ras rende ertoto, ngoge pustaka, tapi asup-ngasup kita njagai kai si banci bengket ku bas kulanta, termasuk bagin i bas beriman. Sabap kulanta e me ringan ingan Kesah Si Badia. La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia, si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna. Asum sijaga kulanta alu pangan si sehat, situhuna tanda kita nggeluh ernalem man Tuhan. Peteluken perbeben tantangen cara Dibata ncidahken kuasaNa. Tuhan banci make ise pe guna ncidahken kuasa ras keleng ateNa. I bas perikop enda Tuhan make Aspenas, pengulu juak-juak Raja Babil. I bas perikop enda Tuhan make Aspenas, ya, pengulu juak-juak Raja Babil guna nampati Daniel ras teman-temanna. Ayat 9, bekas jujuren Dibata, melias ras mesayang kel Aspenas man Daniel. Ayat 11 seh 14, penjaga si isuruh Aspenas nggit arih-arih ras Daniel ras teman-temanna. Enda pe si imani erkiteken kuasa Tuhan, sebab labo mungkin pegawai rendahan nggit ngelawan titah raja. Daniel mindo waktu 10 wari guna mbuktiken maka gule-gulen saja ras lau saja pe, lau saja inemenna, tapi tetap ia sehat ras mejuah-juah. Kenca selesai si 10 wari ibandingken, ipepayo apai nge mestangen. "Kami," nina Daniel, "ntah anak perana si deban si man pangan si enggo sikapken raja." Ras terbukti kenca 10 wari teridah maka ulin rupana dingen mestangen dagingna asangken kerina kalak si man pangan raja ndai. Labo terjeng je saja, man anak perana si empat e ibere Dibata pemeter ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Tambah si e, man Daniel ibereken Dibata kebeluhen lako ngertiken pengenehenen ras nipi. Pengkenaina, memiliki prinsip si jelas ras keteguhan iman i bas jaman genduari, lanai banci tawar-tawar. Adi la bage, banci kita terbawa arus jaman. Heber 2 ayat 1 ngatakenca, erkiteken si e arus teguh sicikep pengajaren si enggo sibegi, gelah ola kita mombak. Mekatep i bas pertemanenta mbiar kal kita berbeda ras kalak si nterem, walau pe siidah si pilihen si nterem e banci menghanyutken, beneken kita. Pangen kita seri ras si nterem gelah ola rubat ntah pe ngaini. Sebagai contoh, gaya hidup modern, gaya hidup hedonis, kekayaan, kenikmatan di atas segalanya. Mengutamakan penampilan luar, kesuksesan, labo siakap masalah cara ndatkenca la mehuli, si penting la ketinggalan gaya ras kelompokta. ntah pe circle-ta, standar moral kalak si nterem, menganggap dosa sebagai hal si wajar, normal, erkiteken hampir kerina kalak ngelakokenca. Kepekaan terhadap dosa jadi tumpul, cikurak berjamaah, korupsi berjamaah, selingkuh berjamaah ras debanna. Perikop i bas paksa enda mpersingeti kita berani berbeda pilihen ras si nterem, asal tetap sigelem kebenaren dingen palasna erkemalangen man Tuhan. Kai pe si lakoken kita, biarenlah kita man Tuhan asangken man manusia. Uga caranta gelah tetap setia megenggeng amin pe mbue tantangen i sekelewetta si erbanca kita terbawa arus, sada lebe tetap berpegang teguh pada firman Tuhan, miliki keteguhan iman. Jadikan Kata Dibata sebagai pedoman kegeluhenta. Arah kita ngoge megiken Kata Dibata ras makekenca maka banci terbedaken kita apai sura-sura Dibata ras sura-sura doni enda. Dua, bangun tembok pembatas. Bagi Daniel, sope lit tawaren man pangan i bas istana nari, enggo tetapkenna bas ukurna la nggit ia ngelanggar aturen agamana. Aminna man bana isikapken pangan ras lau anggur i bas istana nari. Batasen enda berupa pilihan, kai si banci itonton, kai si banci sibegi, ras ise kita bergaul. Adi tawaren e erbanca meneken kita, pang kita ngatakenca, "Aku lang." Ras peteluken pindo gegeh man Dibata. Gegehta terbatas, maka tetap pindo penampat Tuhan gelah tetap berena kepentaren guna memilih ras ndalanken si mehuli si ngena ate Dibata. Amin. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Tuhan, nampati kami, i bas kami banci makeken kataNdu, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.